Paana Ngoye a dalfo reefan dag waaga, a ngaay took pis ne no leŋoxe, ye ndaaw ka maagola te mbondoor fo ten ko goor fo tew ba a mbaasin fo o fud. Yaa o tewoxe jeejoox na ye o fud refum rek te dalfo gatiid. Ya Matias a fina nene, a ga te ref fud rek te dalfo faka cunjunga ka fop a ngariid te laya dene maxey gada yaam jegaam o lam. Maysa xara fi'a keke? Maysa rok kama mbawala, a ɓola tomba ke, a gar lup ndeer mbine, a juur. Fogam kama Mbiselo Sow ete juurit meke kama siin. Maysa xara fi'a keke? Maysa lay den maxey gadaaya, a wol xa ñaaɗaxe ten, a leye oxu ta mbodtina woona lamka xam. Maysa xara fi'a keke? Maysa xot gidna ten, a ɓekin no filoor bata daɗ, te yipin kam laŋ ka bata yoqa celemale, a leye xu waaguna fuur wona lamka xam e maxey gadaya. E comme um sereer a ndefa, Maysa a loola, Maysa wis duxa ten, te qica a Maysa bo Maysa rok kamo maagole, de ndefana a Maysa, a loola bo o maagole ɗuuda Maysa. Maysa a maagale ref o maago leeke, ten ref a Mboy Maysa rek. Sereer wa ƴuf e woy mina lamka a Maysa, oxu fadna o rokooxanga ñaɗaxa te ngupong mbaa mbod ke fo wo, oxu damna gid ne waag kino fuur, waaga ga wiin xarɓaxay wa mbokatoor na, a ndam gid ne, a njeem no mbuur pour a ɗisanga de ndodo leŋ nda tus. Comme um Fana Ngoy o cigeenoxe ten ne'eena Fana Ngoy, ten kam no koɓale, a ley o ñaayole mu ta deyna mi na jeg kan. Comme a koɓale doxa bo maaga, a dalfo ñuf te leyel a koɓale Fana Ngoy. Bo leyeta na koɓale Fana Ngoy, ten ref Koɓa Ngoye lene nanata yo ndiiki, a koɓale Fana Ngoy a ne'e. Te Maysa jeg ke oxa lamuna ndike Fana Ngoy, o xeene refna o fud ten na lamkan, o fudu leene fudeena ten na lamka Maysa. Maysa jeg ke oxa lamuna e bo na qool ɓeta naq a qool ɓeta ɗak te jegu a ñoot. Yete ñoot na bes na dakwiid te e ndet yo ne ko ɓiyonga Fana Ngoy gon yete ngarna jaaci we ten e den na njaaƴana le ca comme o goorole ka fari fati ne inu muunole waay ya we mbaña a o ɓiyonge in ne kaanu muunole de te muunole ne keel bata ref o muunole te nama sim kaan te a comme an e ba um e fati simin neno taanum rek fay te ref o muunole fay ten ref Salmon Faye. O xaaga nana Salmon Faye maaga inooru e Salmon a ref kama Mbisel, o ref o njaay onga andoona njaay o mbi'el a kaano a refu o njaay o ngota ngas tina neke xana fi'el a kaanong bo ye of xana sikong bo njaay o ngole ten a ngas ke fo muune saɗiima muun. Salmon a fi'el a kaana xa caay axe bona qiid 600 fa 600 no ngas ardaba. Salmon a ɗeeta ya um bata miñ, a leyne ya ta leyne feet heure neke xana sum de, ta leyne xaro, ta leyne feet Mbisel a jegu yaal, ta leyne Maysara inooru meeke Mbisel jege o yaal, o leye wo muun fay xano waaɗ neno yaal, ta ley ey feet xano ga bo xuun a ñakta laƴit ta ngoya Salmon, Salmon a fañ a puta laƴit ta ngoya muun, muun a fañ a cu'axa laƴit ta ngoya muun, muun a fañ. Ya uma leye waaw e Salmon de yaaga bo ndik ñaame ndike Salmon ka naro dod, a leyne ya feet arxemes ne feet e xano ga meeke bo xuun de te xaro, ta leyne feet tiga jeg ye rooga feed na no nges coj. Salmon a faka cunjunga ke a saxa ke tunga tid mo. Salmon xara fi'a keke? Salmon a faka cunjunga ke. Salmon xara fi'a keke? Fop a ngetiid te xoto soowola a juura tombaka te. Salmon xara fi'a keke? Te wida bo ga ma xa ñaaɗaxa mbol eena, te rokoox fa den, te mbodo fo ten kep. Salmon xara fi'a keke? Salmon a ta dam gidna, a woosux ta woosux ndang. Salmon xara fi'a keke? Salmon a faam nin took e o filoor a fangin sabab. Salmon xara fi'a keke? Tax ɓeku filoor a fa a den soox bo jeg wa ɓolna a kanda ka, a lay den o maada jega de e xane xu simandena fay xam jango ñisole wo, nda xuta ɗeet na yaal me i fay simeem de neke xana sum de, ta leyne xaro, ta leyne feet Mbisel a jegu yaal, ta leyne Maysara inooru meeke Mbisel jege o yaal, o leye wo muun fay xano waaɗ neno yaal, ta ley ey feet xano ga bo xuun a ñakta laƴit ta ngoya Salmon, Salmon a fañ a puta laƴit ta ngoya muun, muun a fañ a cu'axa laƴit ta ngoya muun, muun a fañ. Ya uma leye waaw e Salmon de yaaga bo ndik ñaame ndike Salmon ka naro dod, a leyne ya feet arxemes ne feet e xano ga meeke bo xuun de te xaro, ta leyne feet tiga jeg ye rooga feed na no nges coj. Salmon a faka cunjunga ke a saxa ke tunga tid mo. Salmon xara fi'a keke? Salmon a faka cunjunga ke. Salmon xara fi'a keke? Fop a ngetiid te xoto soowola a juura tombaka te. Salmon xara fi'a keke? Te wida bo ga ma xa ñaaɗaxa mbol eena, te rokoox fa den, te mbodo fo ten kep. Salmon xara fi'a keke? Salmon a ta dam gidna, a woosux ta woosux ndang. Salmon xara fi'a keke? Salmon a faam nin took e o filoor a fangin sabab. Salmon xara fi'a keke? Tax ɓeku filoor a fa a den soox bo jeg wa ɓolna a kanda ka, a lay den o maada jega de e xane xu simandena fay xam jango ñisole wo, nda xuta ɗeet na yaal me i fay simeem de. O kuta ɗeet na te fay simem Salmon ale dene tiga jega de te xaro jegu te xam fi tadik soogo gaday yaamo tanes ka gaday temo Salmon xaro fi ka gaday? Salmon xot japil na a lakin bata weel ñaay te leye mbisidaamo o xaa ngiƴa dimna e te jooƴa saɗiran o ɗis bonu nga neen fikan xane. E naaga mbi'u a ɓisidu kooro xa ando naye ngiƴ yo saɗiran o ɗis te leyne gari jaaɓ muun. O kooro xa gara moof rek a leeƈ no faandole Salmon a leyne wo ngiƴa dib to saɗ no ɗis te leye i Salmon a ɗeet mbolo na yeete xuna o faando muumole a ɗegu a jorin a laŋ te ñut ñutna coxod e fo'oy jal njajan yaam coxod. E te ɗeet maak wa a jalo leŋ jale te ɗeet xa caƴaxe a jalo leŋ jale te leye dena yoqa de te xanu yoqu te xanu nga bo xun ɓisidaam o kooro xa mayna wiil e rusiran peña iran bonu nga neen fikan xane. Da ñaaƴa bo ɓisiid yaal xoox simbiñora andoona ruus we peñe we te leyne gari jaaɓa muun. E te ɓisiid a Salmon a ɗeet o qoye leyne a nduus ka ɗom de o qoye leyne i ga ɗool ɓaal nene na saqa saq wiil le tena xurdu fop a jorin a lang yaam coxod e ɗool ne ñut ñutna o fo'oy o fi nen robinet tooko qoye. E Salmon a ɗeet maak wa a jalo leŋ jale te ɗeet xa caƴa xa a jalo leŋ jale te leye dena yoqa te xa yoqu te ɓisiidaam o tewo xa refna o bodeer a ñaama bon lala nuun ne o ngoor onqe fi'a kam ya um. Hop Salmon fi'e jam ko mum. Wiin wa mbaña ta lay den ɓisiidaam o tew oxa refna o bodeer e bon lalu nuun ne o goor ole fi'a kam ya um. Wiin wa mbañ ta feel soox kam den bo a jeg wa ɓolna a caf ka ta naang duk duk a ndaf a kafu tew oxa refna o pomeer a leyne gari jaaɓ. E o tew oxa guknoox Salmon a cooxin saaƴ ke te naqtan ɗik tadkandeer na ta ƴuf rek a feelen japil na fudu xiru fudole lay den yo nga yo ne goor ole fi'a kam ya um. Salmon fi'e jam ko mum. A leye ndaa koy kene fi ka de xan gadaay mi itam de te Salmon ma gadaay ka te ndoxandu yo tok ke. E comme a ndoxandoor yo tok ke kama Mbisel a ñaaƴa fo den a ndeta bo kama koɓala maaga Salmon a lay den mbudne yo tok ke meeke gen ka. E ga'a we ngoneer na we meeñ na bo maf den na naanga o e nda a njoloorale i ñaaƴ na xaye. Uy nda a njoloorale i ñaaƴ na xaye ten ref a njongoloora laana o nana a njoloorale i ñaaƴ na xaye a ne'e. Salmon a lay dene meeke i ngen ka e nda mbin leŋ waage ref mbin de. E xam simit a sima kot fa a sima ɓogax. E sima kodale e pour i mbaago njeg a qol fo njeg pin. E yete leyna a sima kod fa a sima ɓogaxaan fi ka e gogom we fo Senghor wa a leye ka ɓoga kaayo e ano mos ge a sima ɓog a sima kod e o reta ano mos ge a ɓogax e retaan kodala. E Seseen wa a leye ka ngod kaayo fo Runduur wa. We simeena Nduur e fo Seen e fo Njaay a ndeta ngodik. E Senghor wa e no alxames na yete fadna fo gogom wa te ka ɓogo ko Salmon a war ngoox. E reta warna ngoox ne a jawin e waana ɓogwa weeke ngooxa bo midi fad ta ngara mbutwa ta lay den ndakoox yo. E naaga mbi'u a ndakoox a ɓogooxa ndeysaan bo 6 heures a fad ta gara fudin we njaloog na a leye.